Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hati tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nombor 94 ah. Entah-entah, ada miyup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla yaumal isnin. Inan, eh? Isnata asyarata rak'atan. Yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatil Kitab. Fatihatal Kitab. Marratan. Wa Ayatal Kursi marratan. Fa idza faragha qara'a qul huwallahu ahad isnata asyarata marratan. Wastaghfirullah. Wastaghfarallah isnata asyarata marratan. Yunadi bihi yaumal qiyamah, "Aina fulan bin fulin, falyakhudz tsawabahu minallahi ta'ala." Nyang peue nanti? Na nyang trang. Yu'ta min sawabi alfa halatin. Wa yatawajju wa yuqalu lahu dakhalal jannah falyastaqbalahu mi'ata alfa malakin ma'a kulli malakin hadiyah yasyi'unahu hatta yaduru ala alfi kasrin minan nuri yatala'la'a. Jadi, di antara kelebihan sembahyang sunat nyang geuyue keureujakan bak geutanyoe dan beutatem lakukan karena fadilah jih rayeuk. Yaitu sembahyang sunat bak uroe Senin. Jadi, 'oh watée uroe Senin, Nyang kon seumbahyang sunat bak uroe Jumat, na datang dalam hadis Rasulullah, yaitu nyang keudua, seumbahyang nyang le fadilah, seumbahyang sunat nyang le fadilah, seumbahyang bak uroe Isnin. Karena sabda Nabi, beurangkasoe mantong nyang geuseumbahyang bak uroe Senin, óh watée mata uroe ka manyang, kon lé suboh, dua rakaat. Tieb-tieb rakaat lheueh geubaca Fatihah, geubaca Ayat Kursi dan geubaca Qul Huwallahu Ahad tiga trok, dan geubaca Qul A'udzu Birabbil Falaq ngon Qul A'udzu Birabbin Nas tiga-tiga trok. Apabila ka lheueh geuseumbahyang dua rakaat, tieb rakaat geubaca Ayat Kursi lheueh Fatihah, óh lheueh nyan geulanjutkan lheueh geubaca Ayat Kursi, nyan sama mandua rakaat lagée nyan bacaan. Geubaca Qul Hu, geubaca Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas. Tiga trok sapu. Maka apabila geusaleuem, ka lheueh geusaleuem, geubaca istighfar 10 goe. Dan geumeuseulaweuet 10 goe. Allah Taala neumeujanji, neupeugah lé Nabi, geupeuamphon ubena desya nyang pernah dikerjakan. Nyan dua rakaat. Dua rakaat taseumbahyang, dum nan balasan seumbahyang bak uroe Isnin. Man pakon meucéh uroe Senin? Ya, uroe Senin nyoe uroe beureukat. Uroe lahé Rasulullah. Ha. Dan untuk geuyue peuleueh seumbahyang, nyang ka jeuet tanyoe beujai peue tapeubuet nyang buet nyan nyang gét seumbahyang, antara amalan nyang sempurna seumbahyang sunat nyang kon seumbahyang wajéb. Tapeubuet beubeutôi, beuseb syarat, beuseb rukon. Karena watée neupeugah dalam hadis Rasulullah, "La sholata liman lam yaqra Fatihatal Kitab." Hana geukira seumbahyang meuhana tabaca Fatihah. Artinya han sah seumbahyang. Meuhana tabaca Fatihah, han sah seumbahyang. Nyang jeuet keu peurtanyaan, pakon man Fatihah tok nyang neupeugah lé Rasulullah, pakon hana doa-doa tahiyat dan peue-peue laén? Nyan na nyang hana meutuléh, tapi ka lheueh neupeuteuntée ngon peurbuatan, hikmah. Tanyoe dalam setiap saat geuyue syukuri nikmat Allah. Nikmat Allah. Seumayang hana pri. Teungoh susah, teungoh seunang, teungoh kaya, teungoh gasien, teungoh sakét, teungoh sehat, teungoh meukarat, teungoh hana meukarat. Seumayang teutap. Dalam Fatihah, kalimat pertama, surat pertama bak Fatihah, ayat pertama, Alhamdulillah. Bri pujoe Allah. Jadi, dia hana geubri mengeluh nyang kubri buet. Ureuëng nyang lakukan salat adalah orang yang selalu mensyukuri nikmat Allah. Mana tika taseumayang ka tabaca Fatihah, watée ka tabaca Fatihah, berarti ka na takheun alhamdulillah. Beuteungoh sakét. Ha, teungoh susah. Geuyue syukuri nikmat. Hana seunang. Na nikmat laén tu. Teuma tanyoe han tatem akui, baru takira nikmat lé geutanyoe beutrok, beutrok lagée tanyoe maksud. Nyan baru nyoe nikmat. Nyan kon, kon mandum. Nyoe uroe nyoe tanyoe peureulée pulan. Beuna tanyan baru alhamdulillah. Meunyoe teukeudi nyang tamita nyan tan, ka tampet-pet. Tapeugah nyoe, tapeugah jih. Padahai kon. Geuyue peuleueh seumbahyang, nyang kon seumbahyang wajéb, seumbahyang sunat, ngat roh geutanyoe ureuëng syukuri nikmat. Watée ka tateupeue droe dalam nikmat, maka geubaca alhamdulillah. Lam seumbahyang tieb rakaat na takheun alhamdulillah. Dan di sinan juga menunjukkan yang bahwa mensyukuri nikmat hukum jih wajib. Jadi, Nyan beujeuet keupada ileumèe keu geutanyoe dan meunyoe ék tapeubuet. Bak tiep uroe Senin, lheueh taseumayang duha, man kiban taniet. Peue saja lôn seumayang sunat uroe Senin? Nah, saja lôn seumayang sunat dua rakaat. Dua rakaat. Bak uroe nyan. Nyan lagèe tapuasa uroe Senin cit. Saja lôn puasa singoh uroe, adak hana takheun Senin, kan uroe Senin tapuasa. Ha, pane na mungken. Ha, tapuasa tanyoe uroe Rabu. Nyang tapuasa bak uroe Senin, meusti teukeudi tapuasa uroe Senin, tapeugah uroe Rabu. Nyang mumang deh. Ha, saja lôn puasa singoh uroe Rabu, padahai uroe Senin. Jadi Nabi peugah lôn puasa singoh uroe karena Allah Taala bak uroe Senin. Bukan. Karena uroe Senin nyan adalah uroe lahé Rasulullah. Meunyoe teukeudi tatem peubuet, cit göt. Göt keudroe. Geutanyoe hana beutôi droe keudroe teuh karena hana tapeubeutôi. Cara tapeubeutôi droe nyan keuh ngon seumayang. Tapi beuna ileumèe teuh. Ha, beuna ileumèe lheueh taseumayang, beuna ileumèe ngon jaga seumayang nyan, beuna ileumèe ngon peusah seumayang, beuna ileumèe ngon peuseulamat seumayang. Beuna ileumèe lom mensyukuri nyang bahwa sembahyang nyan adalah keumuliaan. Ha, geubri watèe lé Allah Taala keu geutanyoe untuk tahadap Allah Taala 24 jeuem. Kan göt that teuh. Hana jiôh-jiôh tanyoe ngon raja teuh. Hana jiôh-jiôh tanyoe ngon peuneujeuet teuh. Sepaling dekat hamba dengan Allah, neupeugah lé Rasulullah, adalah waktu sembah. Dan yang paling dekat dalam waktu salat, dalam keadaan salat, adalah di ketika sujud. Teuma tanyoe han ék tapeubuet, pakon? Sabab hana toe tanyoe nyang keubeue buet ngon Allah. Meunyoe ureuëng toe ngon Allah Taala, nyan buet nyang gobnyan peubuet nyan mandum buet nyang geuyue lé Allah, walaupun kon seumayang. Tanyoe meunyoe tatimang-timang keudroe, takira-kira keudroe teuh, le that abéh watèe bak hana manfaat. Padahai teungoh uroe kiamat, watèe geutanyong lé Allah Taala, tatanyong jaweueb. "Wa yasalunaka 'anidz zaman." Nanti pada hari kiamat, Allah akan mempertanyakan padamu daripada masa yang engkau pernah hidup di dunia. Yas'alunaka 'anidz zaman. Nyan na matan. Iza jaa yaumal qiyamah yas'alunaka 'anidz zaman. Apabila kamu telah menghadapi, kamu telah berada pada hari kiamat, di antara pertanyaan Allah bak geutanyoe tentang masa. Masa taudeb inoe lam donya, padub treb taudeb. Seulama udeb nyang treb inoe lam donya nyoe, peue teuma na tapeubuet? Minét pulan, uroe pulen, poh pulan, jeuem pulen, detik pulan, peue teuma tapeugah? Nyan ata nyan na perhitungan teungoh. Nyang ka jeuet geuarahkan geutanyoe, kalau kamu tidak sanggup beribadah, maka diamlah. Meunyoe han ék tajak bak teumpat ibadah, maka duduklah di rumah. Beristighfar dan beribadahlah semampumu. Hana mampu, geuyue éh. Göt teungeut ngon jak-jak. Nyang tujuan geupeugah göt teungeut daripada tajak, meunyoe bak tajak nyan hana phala. Dan taéh nyan peue teuma taniet untuk terhindar daripada melihat yang geularang lé Allah. Walaupun kon tajak peubuet maksiat. Tapi tajak ban saboh nyan le that peue tangieng, kadang-kadang nyang tangieng nyan hana geubingieng. Óh watée ka tangieng ka roh tapeugah. Han roh meupeugah uroe nyoe, roh meupeugah pajan-pajan teungoh. Hai deungon ka leubeh-leubeh nyoe ka meunan. Ha, nyan teuduek peugah cerita, bék hana sagai tanyoe peugah cit. Ha, oh ku, ilong teukujak jameun hana lôn tanyoe keuh. Meu-oh keudeh bak tapeugah. Habéh watée lhée uroe keupeugah ata hana mampu nyan. Nyan soe tanggong jaweueb keu mu bak geutanyoe? Tatanggong jaweueb keudroe teuh lah. Maka jih, nyang geuajari tanyoe lé Rasulullah, jangan buang-buang masa. Bék boh-boh watée. Dan nyan akhlakul karimah nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Karena akhlak, até geukheun akhlak, kan peugah haba ulôn tuan. Geutanyoe nyang na akhlak, nyang takira akhlak kan? Peugah haba sopan santun. Nyan sagai akhlak. Tijak ikeu ureueng tuha beuna tikui. Meunyo jak ikeu aneuk miet, sira jak tapék sigoe. Sabab jih aneuk miet. Jadi, watèe itanyong lé ureueng, kiban bacut lawét nyoe, subhanallah. Nyan itanyong. Ha, nyan ipeugah lé ureueng, "Oh, kok goe ka gobnyan keuh, teupeugah abang tanyoe saat keuh subhanallah." Ha. Nyan inan akhlak. Jadi, lé geutanyoe akhlak lagèe tadeungoe-deungoe bak ni, tapeureuji. Nyan tapeugah haba kah kèe, itimoh iku geupeugah jeuet. Bak yo teuka thèe kah hana tapeugah kèe. Jadi, hata lah hana kapeugah haba, hana beureukat sagai tutoe keu kapeugah haba meukaleuh mantong. Hana sopan santun ngon ureueng tuha. Ijih teuh geupeugah haba ngon ureueng tuha, beuna adab. Kiban lé adab nyan, nyan geuteumanyong, jaweueb, beugöt-göt. Inan teuh adab. Jadi akhlak nyang deuh bak geutanyoe nyan. Padahai akhlak adalah kehidupan, pembawaan. Nan teupeue lé akhlak? Akhlak nyan khalqun. Daripada khalaqa, akhlaqa, akhlak. Peue akhlak? Kejadian, ciptaan, perangai, kehidupan. Peue lom? Hal yang terjadi daripada pergerakan seseorang, nyan nyang geukheun akhlak. Akhlak Nabi, teugeujak hana le that ho neungieng. Nabi teuneujak lurus pandangan. Bahkan tingkui neujak. Óh lheueh nyan até neuduek, neupareksa ilèe, na najih peue hana. Óh lheueh nyan neulakèe idin. Neuduek bak teumpat beurangkapat, geulakèe idin. Óh meunyoe teukeudi teumpat nyan hana po, óh watèe taneuk duek geuyue kheun bismillah, lakèe idin bak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe teukeudi hana lagèe meunan bagi, ditakuti geutanyoe akan roh tapeubuet nyang jeuet keu meukarat droe teuh. Kiban jeuet keu meukarat droe teuh? Roh meuduek ateueh kanot jén. Kadang jén teungoh tamagun, jén teungoh imagun, teungoh itagong kuah pliek keu aneuk. Tajak geutanyoe ka tak deumam ateueh kanot jih, han beungèh. Meuhan tawoe na, meuhan ri tubé ék trok tujoh uroe. Icah hai. Teuma teuh até hana meuhana tadong ka geupeugah lé ureueng peucaya keu jén. Kiban tapeucaya jih nyan siat na? Geuyue peucaya na makhluk nyang kon manusia nyang nan jih jén, dalam Quran na geupeugah. Teuma tanyoe han geubi peuyo droe teuh keu jih. Teutapi jih nyan juga na keuhidupan. Geuyue jaga. Han jeuet tanyoe barang-barang kaho lam donya nyoe, walaupun tanyoe khalifah. Walaupun donya nyoe geujaga bak tanyoe lé Allah. Até geuyue jaga bak tanyoe bèk ilanya gob. Nyang ka jeuet ureueng jameun teugeujak barang kaho, até geujak mita raseuki, nyan geujak u glé, tangieng dari phon geumulai keureuja sampai seuleusai gobnyan geureumpok raseuki, adab geujaga. Nyang geupeugah nyan teugeujimeucah, ho keuh meutuwah, ho keuh hamba Allah nyang na di sinoe, nyoe kamoe meujak keunoe meujak mita raseuki, kon meujak ganggu awak kah. Teukeudi kadang-kadang bak kamoe peubuet nyoe hana deuh meungieng kah, kamoe lakèe meu'ah beurayeuk. Kareuna hana deuh tangieng, geuyue peugah jih kan deuh deungoe. I Nabi Sulaiman watèe jameun geulewat bak jalan ikoh sidom, hana jadeh geujak geudong ilèe. Kareuna deuh neungieng. Kareuna deuh neudeungieng, deuh neudeungoe peue treuk peugah lé sidom. Berarti na hak mandum. Dan ata nyan keuh nyang geukheun rahmatan lil ha, lahé Nabi Muhammad keu rahmat. Maka dalam akhlak nyang neupeurunoe lé Rasulullah, geutanyoe bèk tapeubuet buet nyang buet nyan meumasalah droe teuh. Kiban cara ngat tateu'oh ata nyan, nyang keu ngon tabeuet. Nyoe tajak beuet-beuet lagèe nyoe ka tadeungoe lé beuh. Uku lagèe nyan lagoe. Meunyoe taneuikot akhlak Nabi, kareuna nyan peurintah Allah, meunyoe hana roh tanyoe ta-uswatun droe, tateuladan droe keupada akhlak Rasulullah, nyan tanyoe uroe kiamat meukarat. Kadang-kadang teuh hanjeuet keu umat Nabi nyang geutông lé Allah. Ha, hana aju, hana tanda tanyoe umat Nabi, kiban tapeugah droe teuh umat Nabi. Umat Nabi Muhammad na alamat tanyoe. Na tanda, na bèt, meunyoe bahasa tanyoe na pengenal. Tanyoe umat Nabi Muhammad teungoh uroe kiamat deuh inan lam padang mahsyar. Na alamat droe teuh. Peue treuk alamat? Ghurrah muhajjilin. Ha, muka tanyoe, ha, sapai tanyoe putéh. Karena beukasan uduk inoe dalam dunia. Ma umat laén bagi, umat laén na tanda droe. I Rasulullah nyan até neujak, Neujak neupareksa ureuëng lam blang Padang Mahsyar. Na pat neukalon, na alamat geubri lé Allah. Meunyoe hana, dak barangkaban tapeugah kan han geupatéh, hana dali bak geutanyoe. Maka jih meunyoe teukeudi taneuk seutôt jejak Nabi Muhammad, taneuk peugét droe, taneuk teuladan droe keupada Rasulullah, maka hana cara laén keucuali deungon seuring-seuring beujeumot geutanyoe tajak bak majeulis. Sabab tanyoe hana mungken lé tameudagang. Kareuna tanyoe han sép lé masa untuk tatinggai 24 jeuem dalam meununtut ileumé. Pat nyang na ureuëng seumeubeuet tajak. Tajak tadeungoe mantong, kareuna nyang geupeugah nyan adalah akhlak ataupun sunnah nyang pernah neuajari lé Rasulullah. Óh lheueh nyan lom keu ata bak uroe Senin. Dalam hadis Rasulillah, dalam hadis nyang laén, Nabi neupeugah, "Man shalla," beurangkasoe mantong nyang seumayang bak uroe Senin, seumayang sunat uroe Senin, dubna rakaat taseumayang, isnata asyara rakaatan, 12 rakaat, dan bak tieb-tieb rakaat, nyan kiban cara seumayang, kiban galak tanyoe. Nyang bék seumayang keu timu. Dia datang galak tanyoe kan seumayang keu timu. Artinya, peue keu taseumayang 12 rakaat sigoe saleuem ataupun taseumayang dua-dua rakaat, nyang jumlah jih 12 rakaat. Bak tieb-tieb rakaat geuyue baca Fatihah sebagaimana biasa. Dan lheueh tabaca Fatihah geuyue baca ayat sigoe trok. Fa idza faragha qara'a qul huwallahu ahad isnata asyara. Ka lheueh taseumayang, berarti lheueh baca Fatihah, geuyue baca ayat man 12 rakaat meunan. Ha? Pane na panyang that ayat kursi, en ayat kursi ni? Ha, hai meunoe. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ha, wa ma fil ardi, man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idznihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Et nan ta? Hana panyang, hana geupeutamat Yasin. Et nan sagai. Berarti tieb rakaat geutanyoe lheueh tabaca Fatihah, baca ayat, ka lheueh taseumayang. 12 rakaat lagée geubaca meunan tabaca. Nyan. Lheueh taseumbahyang, mantong tanyoe posisi meuhadab kiblat, geuyue baca qul huwallahu ahad 12 goe. Tabaca samandiah lah. 12 goe. Dan lheueh tabaca qul huwallahu ahad 12 goe, tabaca padum goe? 12 goe cit. Isnata asyara maratan, membaca istighfar 12 kali. Meunyoe teukeudi rutin tapeubuet geutueng amalan nyan lé Allah, teungoh uroe kiamat, yunadi bihi, dinidakan pada hari kiamat kepada ureuëng nyang peubuet nyan inoe dalam dunia, kiban neuhôi, "Aina pulan bin pulan, ho ka si pulan aneuëk teungku pulan." Nyang geuhôi nan geutanyoe. Ha, nyang keujeuet teungoh uroe kiamat lagée inoe donya. Ha? Lagée inoe donya tijak-jak cok hadiah. Ha, kepada ureuëng nyang meurumpok perlombaan pulan. Hadiah nyang meurumpok perlombaan pulan jak keunoe beudôh ureuëng teubiet. Ha, óh lheueh nyan lé geutanyoe nyang lé ureuëng laén nyang geuikot lomba laén lom, nyang beudôh teubiet teuka geuhôi nan. Yunadi. Kan? Dipanggilkan orang itu pada hari kiamat, "Di mana kamu, wahai pulan bin pulan?" Maka cok lé gata pahala gata daripada Allah. Gata nyoe ureuëng-ureuëng nyang seumayang bak uroe Senin jameun dalam donya 12 rakaat. Nyang geuseumayang lagée nyan, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Maka jak keunoe ngat geujok balasan di Allah. Peue teuma geujok balasan lé Allah Taala, geubri pahala. Ha, yu'ti minas sawabi alfa halatin. 1000 macam balasan geujok lé Allah. Óh lheueh nyan geuyue tamong syeuruga. Óh lheueh nyan, fayastaqbaluhu mi'ata alfa malakin. Tanyoe geubri peundamping lé Allah Taala. 1000 droe malaikat. Nyan nyang kawai tanyoe. Ha? Ngon inoe donya na pangtup. Na ureuëng kawai ho nyang tajak. Ha. Maka hebat dah. Meunyoe dubnoe geupeugah balasan hana galak tanyoe, berarti sitan roh tanyoe lam kawan nyan. Bèk le that peue tapeugah. Idroe meunyoe dub nan nyan hana kujak patéh. Cit hana nan tanyoe bak syeuruga pane tapatéh. Meunyoe ureueng na nan geuh lam syeuruga, peue nyang geupeugah mandum geupatéh. Cit hana jatah tanyoe inan. Hana meutuléh nan geutanyoe, hana teurdaftar tanyoe inan. Watèe geupeugah na nikmat dalam syeuruga, macam-macam nikmat, ie lam krueng syeuruga, lam syeuruga na ie. Ie lam syeuruga nyan ho nyang tajak tanyoe ijak. Ha, meusti tanyoe tajak keudeh, nyan ie ijak keudeh, tabeudôh tanyoe tajak keunoe, nyan ie ijak keunoe. Peugah lé ureueng droe kong patéh meunyoe meunan. Ha, han patéh bèk, sabab panen patéh maséh hana droeneuh inan. Meunyoe na ka roh tapatéh. Ha, teungoh uroe kiamat, malam maséng-maséng, uroe maséng-maséng. Ha, nyan tanyoe teuneuk jak éh tapeugah mantong, "Ya Allah, Teungku, lôn keuneuk jak éh." Nyan ban tapeugah teuneuk jak éh, nyan gorden bak jeuneula geutanyoe nyan itreun ju keudroe, hana payah teuga-teuga remote. Ha. Óh lheueh nyan teuka hai taéh lé ka teuneuk beudôh, "Ya Allah, nyoe lôn ka lôn beudôh, ié lom gorden nyan." Nyan ka lheueh geupeugah bak kitab Daqaiqul Akhbar. Begitu indahnya balasan Allah kepada penghuni syurga. Nyan ka jeuet bèk galak that-that inoe lam donya. Inoe lam donya na cit gorden pakai remote. Meunyoe teukeudi tajak bloe gorden nyan, han lheueh rumoh nyoe. Ha, meuhai gorden na. Ha, tiga tombol lagi. Ha, ban tatiga. Ha, tatiga. Ha, tutup. Tatiga sigoe teuk iplueng teuhah ju lah. Ha, kon lam filem nyan. Patéh lam donya. Tapi nyan payah tamita, payah tapeuna. Dah hana payah tahawa, saboh gorden nyan siblah rumoh tanyoe. Ha, ataupun meunoe jih mantong, ka hawa teuka gorden nyan, mita péng, bloe gorden ju peuet kreh. Ha, éh dalam. Éh lam gorden nyan tapeuhah nyan ka habéh tanyoe ka lheueh rumoh, rumoh jeuet baba. Ha, beuna patri, beuna patri jameun sineuk sajan teuh. Ha, keu ngon udeb patri jih. Jadi, na lam donya nyoe hana leubeh-leubeh that. Geuyue mita bak geutanyoe, ata nyang na bak uroe kiamat, kareuna ata donya nyoe rusak jih. Ha, geuyue mita nyang na bak uroe kiamat, uroe kiamat balasan Allah leubeh meunyoe ureueng ka le that buet na inoe lam donya, ideh na geubri lé. Ha. Nah, kaji ureueng jameun-jameun nyan, ureueng nyang gét-gét akhlak, watèe na mudah geubri lé Allah barang kapeue, nyan han geucok keudroe. Geuakui nyan jatah geuh nyan, geukheun alhamdulillah, óh lheueh nyan geucok ata nyan geumeuseudeukah keu ureueng laén. Ha, geukeubah bak Allah Taala. Singoh geubri laén lé Allah Taala. Donya nyoe, nikmat dalam donya, tanyoe geubri cok ala kadar bacut. Tapi nyang kubeh buet, ha, ata nyan untuk peutheun droe. Ha, untuk peutheun droe dalam donya sagai bacut. Reuncana hana teubiet lam donya hanjeuet. Karena mandum tanyoe wajéb teubiet dalam donya. Tanyoe na jatah teuh uroe kiamat. Karena balasan Allah Taala nyang gét, balasan nikmat singoh uroe kiamat keu ureueng meuiman. Mai tanyoe ureueng meuiman pakon tapatéh mak. Ka lheueh geumeujanji lé Allah Taala, ka lheueh geukeubah jatah tanyoe pat uroe kiamat. Ureueng nyang hana peucaya deungon janji nyan geumita inoe dalam dunia, maka nanti pada hari kiamat ureueng nyan hana meurumpok, ka lheueh na dalam Al-Qur'an. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Barangkasoe mantong neupeugah lé Allah Taala nyang ka lakée beunalah donya kujok. Tapi singoh bak uroe kiamat, wa fil akhirati, dan singoh bak uroe kiamat, la nasaba. Tidak ada bahagian lagi kepadamu. Karena kamu telah mendapatkan itu semua di dunia. Maka tasyukuri nikmat Allah. Putra nyang ka geujok lé Allah Taala, tagunakan nyan sebagai alat bagi geutanyoe untuk mencari ridha Allah. Jadi dilikot bak lumboi 93, i luwa, kata Syekh Al-Fasi, geupeugah tanyoe dalam kitab Syarah Dalail Khairat, nampak? Ha, nyoe teuntang fadilah seulaweuet, keulebihan ureueng nyang baca seulaweuet. Ketahui olehmu bahwasanya bagi orang yang bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu 10 karamah. Na geubri lé Allah Taala antara laén 10 macam keumuliaan kepada ureueng nyang meuseulaweuet. Ha, yang pertama, mensalawat akan dia oleh Malikul Jabbar. Artinya, tanyoe selalu dalam rahmat Allah. Meuteun tabaca, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Allah Taala geujaweueb keupada geutanyoe. Ha. "Salatullah alaika ya ibadi." Sejahtera-Ku kepadamu, wahai hamba Lôn. Allah Taala neubalah langsong beukon, kareuna geutanyoe ka talakée keubahgiaan, walaupun Nabi ka seb bahagia. Oh, na peureulée lé Nabi seulaweuet geutanyoe. Hadiah. Hadiah. Nyang namanya hadiah barangkasoe mantong na hak untuk teurimong. Ha, teuma bandingan jih meunoe, malée tameuseulaweuet keu Nabi, Nabi geupeureulée ata nyan. Kon geupeureulée, geuneuk ngieng teuh tatem Tuhan. Nabi kaya. Nabi ka sempurna. Teuma tajak meudoa lé geutanyoe keu Rasulullah, geuyue lé Allah. Nyang ata nyan ho geumé, mai Nabi keupeue gata geutanyoe? Ka lheueh tacok lé geutanyoe, ka tacok lé geutanyoe, taba keu Nabi, oleh Nabi geupulang keu geutanyoe keumbali. Kon Nabi mantong pulang, Allah Taala pulang. Nyan geutanyoe jak bak khanuri ureuëng kaya. Ha? Tajak bak khanuri na ureuëng kok kaya, geuundang teuh geutanyoe untuk jak bak khanuri. Tamé amplop lé geutanyoe bina kuasa, teutajok na geutum. Ha. Laén geutamah. Peue neujok seudeukah keu lôn nyang meukeudroe neutan. Lôn hana payah, asai ka neujak ka jeuet, ka meunan kheueh. Asai ka neujak mantong keunoe, ka neujak ngieng, ka neupeumulia, ka neujak nyoe, nyoe ka mulia that-that nyoe ilôn geupeugah. Ha, bék neujak jok nyan keu lôn, neucok ju keudeh pulang. Hana peue-peue. Kon hana peue neucok ju, nyoe cit lôn mé keudroe neuh. Bék. Bék neujak jok nyan keu lôn, ilôn hana peureulée. Droeneuh sagai ka neujak keunoe ka jeuet. Ah watée han geutueng, kon seukeudar ata tanyoe jok geupulang, bahkan ata laén juga geutamah. Ah watée tanyoe taneuk woe, ka geuhôi ureuëng. Hai, nyan gét nyan keuneuk jak woe. Man, ci kalon that ata pulang jok keu gobnyan. Ha, ngat kadang jeuet geupakée barang kapat. Ka meunan teuh nyang tajak-jak kah? Na droeneuh tajak bak khanuri ureuëng meunan-meunan. Nyang gohlom neuseutôt lôn. Ha, idroe kuna kong nyang meunan-meunan. Ha. Jadi tajak nyang bak ureuëng nyan ka tanyoe, nyang bak geutanyoe ka seb lagak. Sabab nyang tamé hana lagak hana jeuet. Bak taneuk peuseunang gobnyan. Lheueh geucok geuteurimong, dudoe geujok pulang. Watée taneuk woe, geubri keu geutanyoe leubeh daripada geutanyoe ba. Meunan cit tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi akan dikembalikan itu kepada orang yang bersalah. Saboh tukang kembali, yang pertama droe Allah, dan bahkan kena dalam hadis, apabila tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi inoe dalam dunia, begitu lheueh tabaca seulaweuet, langsung trok malaikat geucok seulaweuet tanyoe geujak intat keu Rasulullah. "Ya Rasul, ya Rasulullah, wahai Muhammad, pat di gampông pulan, umat gata kirém saleuem keu gata. Assalamu alaika ya Rasulullah." Nyang geucok seulaweuet tanyoe ka jok. "Wahai Muhammad, na umat droeneuh di gampông pulan, ibi saleuem keu droeneuh." Ha, peue neujaweueb lé Nabi? "Assalamu alaik." Sejahtera Allah Taala di ateueh ureuëng nyan. Begitu Nabi neuteurimong seulaweuet tanyoe nyang geuintat lé malaikat, Nabi langsung geumeuseulaweuet keupada geutanyoe. Ha, nyang keudua, mensyafaatkan dia oleh Nabi yang muhtar. Ha, fadilah keudua keu ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi, meurumpok syafaat Nabi Muhammad di donya dan di akhirat. Ha, meunyoe meurumpok di donya, seulaweuet tanyoe langsung geubalah lé Rasulullah. Berarti Nabi putra geulakée bak Allah Taala, tanyoe nyoe beuroh dalam kawan ureuëng nyang sejahtera. Nyang keulhée mengikut dengan malaikat akhyar. Ha, tanyoe nyoe toe dengan para malaikat pilihan-pilihan Allah. Nyang keupeuet menyalahi akan munafikin dan kufar. Tanyoe han terjebak, han terfitnah. Ha? Tanyoe sabe-sabe terpelihara daripada buet ureuëng munafik dan buet ureuëng nyang ka han setuju terhadap barangkaban. Andai kata hai talawan, até teuh sakét. Berarti sakét até nyan menunjuki geutanyoe benci terhadap kafir dan munafik. Nyan ngon ureuëng meuseulaweuet. Makanya karena tapeugah-peugah, data lain kali tabaca-baca dalam hadis, yang bahwa ureuëng yang rajin meuseulaweuet keu Rasulullah, ikhlas untuk takziman li haqqin Nabi, Tameuseulaweuet lé geutanyoe karena tajunjung peurintah Allah Taala untuk geuyue peumulia Nabi Muhammad dan tameuseulaweuet nyan untuk tapeurayeuk, taakui makam Nabi Muhammad. Kamu itu akan selalu dekat dengan Rasul dan kamu itu akan dekat dengan Allah. Artinya, tanyoe selalu dalam rahmat dan keampunan Allah dan akan terjaga dirimu daripada bermacam-macam kesalahan. Pulang lagèe lewat nyoe. Nyoe donya lewat nyoe, hana tanoh donya teungoh pungo. Geutanyoe maté ka awai. Karena tanyoe awai pungo tanyoe meuhi treuk donya-donya pungo donya-donya. Karena ureueng po rumoh ka pungo, ma rumoh kon hi pungo cit. Ai hana meuuroh lé. Ureueng po rumoh ka abéh stres duh. Nyan rumoh nyan ék bèrèh. Ha, nyan ék bak pintoe rot, ha. Óh lheueh nyan ié inan bak pintoe rumoh, óh lheueh nyan meulalu ada lam bak jeuneula. Hai ureueng ka abéh pungo. Hana meuaturan lé, nyan rumoh-rumoh hi rumoh ureueng pungo. Peue sabab? Jiôh deungon Rasul. Hana tameuseulaweuet tanyoe. Ureueng nyang rajin bersalawat, maka dia itu tidak akan pernah bisa dipengaruhi oleh pikiran kafir dan pikiran orang munafik. Hana galak dia. Artinya, han roh geutanyoe. Jangankan untuk mengerjakan perbuatan mereka, mengakui perbuatan mereka juga hana mampu. Hai tem galak. Artinya kan geuyue nyang paké cit. Arti jih terjaga, teuka kheun terjaga nan dong lé. Han meureumpok tanyoe ngon awaknyan. Geupeuseliseh lé Allah. Han meureumpok geutanyoe ngon ureueng nyang tukang reuloh iman teuh, ngon ureueng nyang tukang reuloh ibadat teuh. Han geupeuteumé. Teuma nyang toh ureueng nyan, tanyoe pih hana taturi. Nyang toh ureueng nyang akan dipeureuloh geutanyoe, dipeureuloh akhlak tanyoe, moral tanyoe, iman tanyoe, hana teusoe. Maka mohon bak Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'un alim. Ya Allah, bèk neupeumudarat lôn donya dan akhirat, di langit dan di bumoe neujaga lôn, ya Allah. Oh, andai kata ka lheueh tamohon, meurumpok cit, ka lheueh tameuseulaweuet, ijak cit bak geutanyoe. Nyan kon salah seulaweuet. Peue cit? Kita perlu tantangan. Geuteh tanyoe di Allah. Hai inoe lagèe inoe lam donya, si tanyoe na brigèn teuka ureueng tathèe-thèe bèk meurumpok ngon jih, tapi teungoh tathèe-thèe paih meukaleueng ikeue jih, han tunu teuh. Tunu teuh, bungèh teuh. Kohè teuka tamusong-musong, taplueng keunoe, taplueng keudeh, tadong lam jurông nyoe bèk meurumpok ngon jih. Teungoh tajeungeuk-jeungeuk, ho jih ka idong ikeue geutanyoe. Ha. Nyan pakon geusengaja lé Allah. Artinya neubri lé Allah Taala geuneuk kalon tanyoe pakriban. Nyan tahindari ngat bèk teujadi nyang jeuet keu dosa. Tahindari daripada ata nyan, ka lheueh tahindar. Dudoe geupeureumpok lé Allah Taala, adakah kita mengerjakan dosa itu ataupun tidak? Ha. Jadi, meunyoe teukeudi tanyoe nyang dalam até teumeudeh, watèe meurumpok ngon ureueng nyang memang tabenci, nyan hanjeuet peuleumah. Ha, maka jangan nampakkan kebencian di matamu. Peue sabab han geubi nampakkan kebencian? Karena tanyoe geuyue saba. Geuyue berikan senyuman kepada umat Nabi Muhammad. Mai jih meunan-meunan beugi, bak meunan keudeh. Ha, tanyoe bri kebaikan keu gob, geubri pahala lé Allah. Tasaba di ateueh susah até, geupeuamphon dosa. Ha, tanyoe pih na desya teuh. Man dua macam peureulèe tanyoe lam donya nyoe. Pahala peureulèe, dosa beuamphon juga peureulèe. Dosa beuamphon, pahala beumeutamah. Ha, jadi meunyoe teukeudi tanyoe udép lam donya nyoe, geuyue berikan kesenangan. Artinya geuyue usaha ngon na tanyoe lam donya nyoe beuseunang gob. Asai seunang jih tanyoe ka jeuet. Mampu tapeuseunang jih? Susah droe teuh. Fitnah jih. Watèe tapeuseunang gob, susah droe. Man teuh susah droe beugi, bersabar. Ha, di ateueh kesakitan nyang na dalam jiwamu, itanyoe berarti tasaba di ateueh peunderitaan droe, geupeuamphon dosa. Ha, langsong laju nyata nyan, langsong geujok lé Allah. Meurumpok ngon ureueng, walaupun bungèh, geuyue peukhém, peuseunang jih. Ka seunang jih. Mai tanyoe sakét até, bèk tameupèp-pèp lam até. Ha, tagusok dada, geupeuamphon dosa. Meunyoe meutamah pahala tok hana amphon dosa, takot até geutimang uroe kiamat hantom. Hana leubeh kebaikan. Oleh nyan nyang keupeuet, nyang keulimong, menghapuskan kesalahan dan peue, ya? Keutan ada ke? Ha, kesalahan dan segala bentuk kekejian, adhiar. Nyang keenam, menolak bagi menyampaikan segala hajat. Menolong bagi menyampaikan segala hajat dan autar dan menyampaikan segala cita-cita. Ha, jadi tanyoe meunyoe teukeudi le that, ha? Ha, le that maksud hana trok-trok, nyan geuyue peuleueh seulaweuet. Ha? Nyan lagée seulaweuet nariah tanyoe baca, nyan seulaweuet nyan, ha? Nyan doa melalui kita bersalawat kepada Nabi Muhammad. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawai. Ha. Wa tuqda. Dan insya Allah, dengan kemuliaan Allah, dengan kemurahan Allah Taala dan keberkatan, kemuliaan, mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad akan tersampaikan cita-cita. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang le meuseulaweuet nyan peue nyang geuniet trok. Pajan trok, pajan geujok lé Allah. Yang jelas, cita-cita mereka tidak akan pernah sia-sia. Neubri lé Allah. Ha, nyan tijai-jai tabaca seulaweuet nyan, tanyoe meuseuti teukeudi meunoe na peue taneuk lakée bak Allah Taala, pat nyang talakée hana ijok, nyan lakée bak Allah. Kiban cara tameulakée bak Allah, maka cara jak bak Allah, jak ilée bak Rasulullah, jak bak Nabi. Nyan keuh jih ureuëng jameun-jameun, sahabat-sahabat jameun, teukeunong meulakée barang kapeue, hana geulakée keudroe bak Allah. Geujak bak Rasulullah, geuyue meudoa. "Ya Rasulullah, neuk meudoa sagoe lôn." Ha, pulan-pulan, pulen-pulen. Nabi neutimang-timang, "Peureulée teuma tanyoe?" "Ya Rasulullah, peureulée." Ha, meunyoe kadang hana peureulée, peuki tasaba-saba ilée, bék ilée tapeugah bak Allah jeuet. Malée tapeugah bak Allah saat. Barô ban tapeugah ka tapeugah lom. Tanyoe ka lagée meunan pane tanyoe peugah muka tubai. Ureuëng hana malée muka tubai situ tatipék bak muka. Buet sapuet dan beres tapeugah haba meuleumpah. Luar biasa. Ha, seumayang dua rakaat, meulakée lhée boh umpang. Ha, na tameuratéb na lhée krek, nyang tameulakée lhée jeuem. Ha, peugah nyoe, peugah jih bak Allah, "Ya Allah, neubi pulan, ya Allah, neubi pulen," di malaikat kan? Ngieng teuh tanyoe, alah, hai inong budok. Na ka meulaweuet dua krek nyang geutat le peue ka peugah. Ha? Hai nyoe hai, tanyoe meunan. Nyang kana kalau habéh ka talakée pulaén bulu, ha, kon tasôk nyang kana ju ilée. Ha, keupeue leubeh-leubeh that. Tapi ureuëng nyang le seulaweuet, nyan hajat geuhnyan akan geutunaikan lé Allah. Watée tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, le tameuseulaweuet barô tapeugah. Ha, sama deungon meunoe, geulantoe. Ha, geulantoe, meunyoe ureuëng jameun-jameun langsong geuyue meudoa bak para rasul lah. Ha, jareueng geumeudoa keudroe geuh, sabab geumeudoa keudroe geuh hana geutong lapor. Tanyoe na adab mandum. Peugah haba ngon Allah Taala bupah. Meunyoe teukeudi ureuëng hana turi Allah, ka lagée tanyoe tapeugah haba ngon ureuëng hana meusoe. Hana taturi tanyoe ureuëng nyan ureuëng hebat. Tapi tanyoe pane apa-apa, pane apa-apa gampông. Mantong nyang hi gah hana meu'oh saoh, peugah ju haba keu teupeu. Dedoi peugah lé ureuëng. Pakon lé meunan kah kapeugah haba keu gobnyan? Sawa teuma gobnyan, hana katuri kah? Nyang KTP ma kah gobnyan cok gobnyan teken. Oh, ku hana kuteupeu droe. Dudoe meuyö teuh. He. Tapi meunyoe teukeudi ka taturi, sunggoh geutanyoe hana berbicara nyang hana tepat. Watée tahôi Allah Taala, ka beutôi lagée tanyoe hôi. Nyang tanyoe tameungadu bak Allah, teungoh malam tameungadu, lheueh seumayang tapeugah, tapeugah, tapeugah. Adakah sesuai? Sesuaikah kita berbicara demikian di hadapan Allah? Man kiban cara teuma ngat sesuai? Hana tadong, hai tanyoe hana taturi. Meunyoe taturi Allah Taala, tajeuet peugah barang kapeue. Boh, nam, nam. Ha? Geujak meuteuk bék jiôh geupeugah. Ha? Bék jiôh trok ureuëng. Ha, trok bupati meuteuk. Nyang meuteuk awaknyan awak hayeue lah. Ha, inoe lam donya nyoe. Ha. Geujak bak geutanyoe, geujak u gampông tanyoe. Tajeuet lapor teuh. Hai pak bupati pun teupeu. Idroe kucampli hana itu. Tajeuet peugah. Cocok nyan tapeugah bagian. Han, pakon, kon bak gobnyan peugah campli. Hah? Kon bak bupati ya lapor hana jam. Bak soe teuh talapor? Bak dinas sosial. Ha, hai pak, peue na teupeu, peue. Droe keuh hana miyueb kompor di rumoh. Nyan sesuai. Sabab meunyoe teukeudi talapor bak bupati, nyan i bupati geuhôi dinas sosial. Peue tugaih kah? Peue? Kujak u gampông pulan, ireumpok lapor lé ureueng hana campli rumoh. Pane campli bak lôn? Keupeue situgaih kah inoe? Gét, Pak, tajok inoe campli nyan. Nyan meunyoe teukeudi paih. Artinya, watée tanyoe taneuk peugah, tanyoe berhadapan dengan seorang raja mantong inoe dalam donya, hanjeuet peugah haba barang-barang gaho. Artinya, na tata krama, apalagi berbicara dengan Allah. Nyan keuh jeuet nyang cocok peugah bak Allah Taala, kon lakée breueh, lakée eungkôt, lakée péng, lakée meuh. Kon nyan geuyue lakée bak Allah. Peue cit? Lakée beuamphon dong. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Meunyoe Allah Taala ka geupeuamphon desya tanyoe, nyan hana meuteun teupeu lé. Rahmat nyang geupeutron keu geutanyoe phon. Pakon? Geutanyoe hana lé peunghalang. Nyan hana trok-trok nyang tanyoe lakée nan tukon. Meutheun ngon desya. Hana teuhah peuneulak, meunyoe teukeudi desya tanyoe ka dit, desya tanyoe ka hana lé, apapun nyang tanyoe peugah bak Allah Taala, pasti akan trok dalam, ka lheueh goe dalam cerita, dalam kisah Abu Hanifah, Nu'man, 'oh watée neujak bak saboh uroe geujak meurumpok ngon ureueng teut ruti. Gét that jiôh neujak ipat dari nanggroe Baghdad. Geujak di nanggroe Baghdad, geulingkeue nanggroe Basara. Lam uroe tarek geujak, geuéh bak seumeujid, ié uthée geu lé ureueng hana ituri gobnyan tho. Nu'man bin Sabit nyan hana itutho lé ureueng, hana ituri Abu Hanifah. Ha, geujak jih geuh, ha, hana meuho tujuan. Rupa jih i gampông pulan na sidroe ureueng tukang teut ruti, gobnyan hawa geuteuthat beumeurumpok ngon Abu Hanifah. Hana geuteu'oh cara kiban cara beumeurumpok. Rindu geuh keu Abu Hanifah ka meuthon-thon geupeundam. Geuneuk jak meu'ah desya, geuneuk jak com jaroe sigoe. Teungoh buet geuteut ruti, meunyoe teukeudi hana geuteut ruti, siuroe hana geuteut ruti, hana geuteupeue pajoh. Ureueng keureuja harian. Jadi geujak trok keunan, trok bak Abu Hanifah, trok keunan bak ureueng teut ruti nyan, geukalon lé Abu Hanifah, geupeurhatikan tingkah laku ureueng nyan. Lé ureueng nyan geucok tupông ngon tupông ruti geutiek lam minyeuk. Astaghfirullahalazim. Teugeucok ruti, geutiek lam minyeuk, astaghfirullahalazim. Geubalek, astaghfirullahalazim. Geubalek tiga kali, astaghfirullahalazim. Watée geurhong, geupeuduek keunoe bak ateueh kamata, astaghfirullahalazim. Geucok laén, astaghfirullahalazim. Entah berapa kali, entah ribuan, berapa jumlah ribuan, gobnyan geubaca istighfar dalam sehari. Geubeudôh Abu Hanifah geuputoe karena geungieng unik, eh? Hantom geuteumé ureueng meunan istighfar. Jadi geutanyong, "Hai Teungku, treb ka droeneuh teut ruti nyoe?" "Treb." Nyang hana geuturi keu Abu Hanifah. "Ha, treb ka neuteut ruti nyoe?" "Treb." "Dubna treb?" "Teuingat lôn, lôn ka lôn teut ruti." Ti dari manyak. Ha. Man neubaca istighfar nyan treb ka? "Treb cit." "Dubna treb?" "Seulama lôn teut ruti." Breb-breb rhot mata geuh Abu Hanifah. Kon gobnyan meu'ah ngon Abu Hanifah. Abu Hanifah geujak toe, geucom geuwa gobnyan. Teukeujot geuh ureueng nyan, "Peue ilée droeneuh?" Ka meunan ureueng hantom geuteupeue. Alangkah mulianya dirimu di sisi Allah. Pakon? Rupa jih kon, lôn ka lhée uroe kujak bak jalan, hana lôn tupat pat lôn piôh, sampoe trok bak tingkat lewat hék lôn éh bak saboh seumeujid, hana peuidin di use lôn, cit buet droe rupa jih. Susah lôn labée nyoe buet droe. Pakon buet lôn? Putra na heuet nirôn. Nyan neukheun istighfar nyan meuribée-ribée geuh putra na niet. Nyang na lam até droeneuh uroe nyoe peue? Nyang neucita-cita gohlom trok. Geujaweueb, "Nyang hawa lôn, Teungku. Lôn neujak jiôh, takot han trok. Lôn ureueng susah. Tapi lôn hawa lôn that-that. Ka han le sigoe mantong beumeurumpok lôn ngon ureuëng nyang paleng lôn cintai, ngon ureuëng nyang paleng lôn, putra nan ni, lôn banggakan seulama udeb lôn. Teutapi lôn han trok bak kira-kira, bak lôn kira-kira keudroe han trok lôn jak. Dan teukeudi lôn jak pih, gohlom teuntée meurumpok lôn ngon gobnyan. Hai lôn nyoe buet lôn. Takot hana watée, hai bi meurumpok lé ureuëng pagi. Ngon soe droeneuh nak meurumpok? Lôn hawa lôn that-that beumeurumpok ngon Abu Hanifah. Tapi hana kutu'oh cara. Nyan kan sama lagée geutanyoe taneuk jak bak Abu Kuta kan? Taneuk jak bak Abu Kuta, taneuk jak bak Abu Mudi, taneuk jak bak Abu Tu Blang Bladi, ku hawa taneuk jak. Teuma teutrok keunan hana teupat meuli. Nyoe teukeudi meunyoe tajak, ék tajak meu'ah desya. Teukeudi meunyoe Abu na i dalam, ék tajak jak aju keunan. Meunyoe teukeudi hana soe peutamong teuh. Takot-takot han geutueng dan teupaki. Ka meunan peurasaan teuh. Tayue jak intat droe teuh bak ureuëng nyang muturi hai na amé lôn siat. Ha, ilôn én meurumpok mantong ka jeuet. Walaupun trok keunan ka tatanyong. Manok gadôh. Ho até peugah nyang meu'ah desya, trok keunan ka peugah nyang kon-kon, malée awak-awak intat. Ha, dalam kesempitan tacok kesempatan lé dia. Phon jak nyang meu'ah dudoe ka. Ka tatanyong nyoe, ka tatanyong jih, malée ureuëng-ureuëng intat. Ha? Geukheun lé Abu Hanifah. Oh, meunan. Lôn nyoe Abu Hanifah. Teukeupak gobnyan. Geuduek ateueh tanoh, geuwa ateueh ôt. Alhamdulillah, ya Allah, ka neupeutrok cita-cita lôn, seunang geutat-tat. Geukheun lé Abu Hanifah, "Ya Allah, hari ini aku mendapati kembali seberapa mulianya orang-orang yang mengucapkan istighfar kepada-Mu." Di antara ngat trok cita-cita, maka perbanyak istighfar. Itu nyang bak takira-kira tanyan. Tingan-tingan, tanyan, tanyan han trok tacok. Ti hana keumampuan. Insya Allah trok meunyoe geujok lé Allah. Kiban cara ngat peugah geujok lé Allah Taala? Bersihkan jiwamu, bersihkan perilakumu, baguskan perilakumu, bersihkan hatimu daripada penyakit nyang hana geugalak lé Allah. Maka caranya perbanyak istighfar. Ramé geutanyoe lé ureuëng, eh? Ureuëng meunoe geutanyoe. Kiban cara lé putra takheun ngat mudah raseuki. Berarti nyang kana nyan hana mudah sagai-sagai. Nyang teungoh geupajoh-pajoh lé bak nyoe ka raseuki that. Eh? Ha, lé peue-peue geupajoh keudroe. Doa mudah raseuki. Kiban mudah raseuki, hai beumudah raseuki, beugeubri lé Allah Taala mudah raseuki. Ngat pulan, ngat pulin, ngat nyoe, ngat jih. Geutanyoe nyang kubé buet hana teudoa syukuri nikmat. Maka peuleueh istighfar. Le istighfar, le seulaweuet ka seuleusai. Nyang peureulée tapeugah bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Neuridha lôn, neupeumeu'ah keusalahan lôn." Nan ka jeuet. Tameulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeujeuet lôn salah sidroe daripada peunduduek syeuruga Droeneuh. Bék neupeukubah lôn dalam neuraka." Boh meunyoe syeuruga talakée, ék jeuet ureuëng hana geuakai? Berarti meunyoe tanyoe ka talakée syeuruga bak Allah Taala, tajeuet sama dengan tamohon bak Allah beurôh geubi keuseumpatan keu tapeubuet buet nyang trok dalam syeuruga. Ya, meunan. Oleh nyan nyang keutujoh, bercahaya dan cemerlang zahirnya dan asrarnya. Ureuëng le meuseulaweuet nyai geuh nyan muka geuh han lagée boh krueng. Hana meukrong. Lheueh geuboh udah hana lagak hi geuh. Eh? Tapi meunyoe ureuëng le seulaweuet nyan hana payah jak bak salon. Hana payah jak keunoe, hana payah jak keudeh, hana peugah, hana payah boh nyoe, hana payah boh jih. Memang muka rumeng. Eh? Meunyoe ureuëng le desya, beutari geuraya, geuwoe bak salon, hana teuoh hi. Alupah cét ka hi burung. Eh? Igob ulée mata meunan idong, igob nyan ka keunoe ijak. Eh? Keunoe idong ulée mata. Keunoe idong. Mangka ka lagée tangieng bak filem burung Cina. Hana umu pih. Ka lewat moden. Ha, geutanyoe meunyoe teukeudi peureulée beuseuhat, beuseuhat teupunan, beuseuhat zahir dan batin, peuleueh istighfar, beurajin dalam beuruduk, peuleueh istighfar dan peuleueh seulaweuet. Nyan insya Allah zahir dan batin akan bercahaya. Ha, bercahaya. Peue makna bercahaya? Itanyoe, jiwa tanyoe tidak pernah gersang. Watée hana tho peurasaan ataupun hana susah batin, nyan muka-muka teuh gon. Nyan nyang teungoh susah teuh. Ék dari hi teuh. Hah? Kok brat susah teuh. Meutamanoe hai bèk ilée teuh boh li. Tapi meunyo ka seunang até, teunang jiwa teuh, nyan beureh. Teuma meuteukadi ka lheueh cit. Na tabaca ini tu dum dan jai bak takira-kira keudroe teuh. Tetapi ada sesuatu nyang kon lagée nyang geupeugah nyoe. Maka, perbaiki kembali, kadang ada kekurangan ataupun geubri cobaan di Allah. Sabab inoe meunoe. Oh, contoh, ha? Contoh, tanyoe nyoe makhluk. Nyang nan makhluk saban mandum. Mato, óh watée tapeutamong bengke tayue cét, nyan peue ban tapeutamong lheueh cét meukilat aju. Han ka? Itanyoe tacét rumoh, beusaré cét nyan. Ék jeuet ngon tapleue cét, saré aju. Kiban cit iuet ilée. Iuet ngon keureutah jani. Meunyoe teukeudi tajak bak tak-tak peue nan tacét moto nyan, idompol ilée, lheueh idompol ikeutok, lheueh ikeutok idompol, lheueh idompol iteut, lheueh iteut óh lheueh nyan iputho. Óh watée ka tho nyan ipuwab ilée, óh lheueh nyan barô icét bacut. Lheueh icét, ka lheueh icét, nyan gohlom meukilat. Ôn treuk, ya, irabin lom, lheueh irabin icét lom. Entah padum-padum geu, runyoh hi di watée terakhir barulah, baru lega. Meunan sidroe, ka taibadat, ka pulan, ka pulen, ka tapeubuet lagée nyang geuyue. Tapi, maken tapeubuet, maken hi runyoh. Nyang kon, teungoh tamong bengkeng. Nam phom. Ha. Tapi beuna target, bék sampai gob masa boh nyan ka trok ijak. Itanyoe dari phon tapeutamong bengke, karab iwoe, karab iwoe gob-gob. Galak akhé tajak. Gadoh tamayeuem-mayeuem, ha. Ha, bék wéh-wéh tapeubuet jih lé bacut-bacut. Óh lheueh nyan nyang keudelapan, keulepasan daripada haru-hara nanggroe dan daripada haru-hara nanggroe dan daripada segala macam mara bawar. Bawar nyan hal-hal yang tidak menyenang. Ha, meunyo tanyoe ureuëng le meuseulaweuet, nyan tanyoe hana haru-hara, hana halu-hala lam dunia nyoe. Teukeudi susah tanyoe dalam dunia nyoe, hana treb susah, óh lheueh nyan kana jalan, ha, peureulée até beususah dalam dunia. Hanjeuet hana susah. Hana mungken ureuëng tinggai lam donya nyoe hana susah, nyan kon. Meunyoe na ureuëng tinggai lam donya geupeugah hana susah geumeubacut, hanjeuet beutôi. Nyan beutôi hana waras. Lagée teucuk, na susah. Nyang teucuk nyang na susah. Hana pikir ai jih deuk hana ipeugah, awak watée ka deuk nyang na i keudroe nyan teupeue ka brat deuk ai. Ai ja aju ujeuen khueng hana peureulée teupeue jih. Meunyoe tanyoe ureuëng waras, tanyoe ureuëng normal, pasti na susah dalam, kiban makna susah? Ét bacut na susah, bahkan maken brat waras teuh, maken brat susah. Nyang keu nyan nyang nyoe. Putra nyang geupeususah droe, kon peususah droe ka asoe donya, tapi paki cara geutanyoe ngat glah bak uroe kiamat. Susah uroe-uroe malam, paki meunyoe hana seulamat trok lam kubu. Susah geutanyoe han teungeut teuba taéh, paki meunyoe maté teungoh taduek nyoe. Hana seulamat ih, kiban han susah. Meunyoe ureuëng geupeugah hana susah geuh, rot that seunang udeb geuh. Rot that lai udeb geuh nyan. Ha, rilek keudroe geuh. Nyan cimé bak dokto jiwa na waras dah. Ha, nyang geupeugah hana susah geuh teupeu. Ureuëng ibadat, na susah ureuëng ibadat? Susah geuh. Peue susah? Teungoh geukarat geupeuleueh ibadat. Lheueh taibadat, beususah di tanyoe. Andai kata ibadat nyan han geuteurimong lé Allah, han geuteurimong lé Allah. Lagée nyan nunggu geuyue ajari droe geutanyoe, nyan keu nyan teukanan-teukanan ataupun arahan nyang geupeurunoe lé Rasulullah, "Jangan terlalu bangga engkau telah beribadah, karena Allah tidak menjanjikan syurga kepadamu." Allah Taala hana geuyue meujanji, tapi akan geubri. Kon ngon amalan, ngon peue cit geujok balasan nyan? Deungon ridha Allah. Ha, nyang keusikureueng, memasukkan akan negeri Darul Kirar. Itanyoe óh watée trok keudeh uroe kiamat singoh akan bahagia watée tatamong dalam nanggroe nyang baka. Nyang keu-10, Salamun daripada Tuhan Ar-Rahman Al-Ghaffar. Engkau akan disejahterakan oleh Allah, Tuhan yang bersifat Rahman, Tuhan yang bersifat, nyan peue makna jih? Ureuëng nyang le meuseulaweuet geujaga lé Allah. Ureuëng nyang le meuseulaweuet seulalu dalam gaséh sayang Allah. Ureuëng nyang le meuseulaweuet nyoe sifeuet Allah Taala geutuléh, salamun daripada Tuhan yang Rahman, daripada Tuhan yang Rahim. Peue teuma Tuhan yang Rahim? Teungoh uroe kiamat tanyoe na dalam gaséh sayang Allah. Óh lheueh nyan Tuhan yang Ghaffar. Berarti meunyoe tanyoe ureuëng meuseulaweuet, Allah Taala akan neupeuampon segala kesalahan-kesalahan geutanyoe. Dan lagi katanya Syekh bunoe Syekh Al-Fasi dalam kitab gobnyan, yaitu dalam kitab Syarah Dalail Khairat, tersebut di dalam kitab Hadaiqul Anwar. Bermula segala faedah dan pertaruhan bagi orang yang bersalawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu 41 balasan. Na meutuléh lom tersebut di dalam kitab Hadaiqul Anwar. Hadaiq Anwar. Ata neupeugah lé beliau cit, iga nyan ata neuteumé, ata neupareksa, neumita daripada hadis-hadis Rasulillah dan ayat-ayat Al-Quran. Pertama, menjunjung titah Allah dengan salawat, karena ada peugah, aslul khairi salah, dasar kebajikan, dasar geutanyoe ék tataat kepada Allah karena le seulaweuet. Ureuëng meuseulaweuet jeumot ni meudah. Karena ada peugah dia, hana cara, hana tatanggung peugah, peugah tabeuo, taibadah tabeuo, tameuratéb tabeuo, pulan. Nyan pakon beuo, karena gohlom na ubat. Peue teuma ubat beuo, seulaweuet. Paleng ureuëng hana tatanggung that peuna, até aneuk lôn, lôn rajah ié bacut. Nampak ié gula. Nyang beukah ié ubu, nyang mé tajép dan manoe-manoe. Kontrang até. Keulala até. Lewat rang. Meunyoe teukeudi aneuk miet batat meunoe meudeh, bacalah, tabaca seulaweuet, tarajah hi, ngon peue tarajah? Ngon seulaweuet. Ngon seulaweuet kan jeuet teuh. Istighfar kan jeuet teuh. Tabaca ju bacut-bacut nan nama-nama Allah. Tabaca seulaweuet kepada Rasulullah. Ha, tacok benda makanan nan, tamat. Ha, tamat seulaweuet. Tapi, göt keu droe singoh. Ha. Man ék nyan meunan, hai ho. Keuman keuneuk yakin lé meuhan beutih. Sabab adak tayue kheun bak gob nyan cit ikheun. Mai tanyong meunoe, neukheun ju keudroe di tapeugah, han kudong kheun. Hai neukheun ju ata nyan, oh nyan jeuet ku. Man peugah neukheun, kok han droe phon droe. Kok han geutueng. Sama dengan tanyoe takui droe peunoh deungon tapeubutôi lah. Sampai pajan teuteumai tanyoe lagée nyan? Maka harus tapeugét penyempurna. Ha, yang kedua, muafakat akan dia, ha, muafakatkan dia oleh Allah pada salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, muafakahkan dia malaikat pada salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanya dia tentang telur mana? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan tanyoe tabaca tanyan, malaikat geubaca. Allah juga geubaca. Maka hai ke? Malaikat geujak seutôt ureuëng meuseulaweuet. Pat nyang na ureuëng meuseulaweuet, geubaca sigoe ngon ureuëng, hana geutueng ata tanyoe, ata malaikat nyang ka teuntée geutueng. Berarti na ata geutanyoe lam kawan nyan. Nyan bah. Karena na meutuléh dalam kitab Dalail Khairat hadis tentang kelebihan salawat. Kalau kamu merasa doamu tak pernah diijabahkan Allah, kalau kamu selalu berdoa tetapi doamu seolah-olah selalu tertolak, maka ada cara yang paling selamat dan doa itu akan diijabahkan Allah. Kiban cara? Letakkan doamu di antara dua salawat. Artinya meuseulaweuet ilée, lheueh meuseulaweuet meudoa, lheueh meudoa, óh lheueh nyan meuseulaweuet. Tapaket doa tanyoe lam seulaweuet. Nyan geuteurimong lé Allah. Watée ka geucok seulaweuet na tanyoe dalam. Man ka lheueh ilong lagée nyan. Hana goe trok-trok, puoh-puoh lé talakée. Hana dia abi, eh? Lagée aneuk miet ilakée péng bak geutanyoe. Kupeue keu péng, keuneuk bloe marcon, tajok. Han. Tapi meusé peugah hina bloe kueh, nyan tabi bahkan leubeh. Padahai na sayang keu geutanyoe put daripada hai tatanggong jaweueb menteri. Nyang keupeuet, hasil 10 salawat daripada Allah Taala bagi orang-orang yang bersalawat atas Nabi sekali. Geutanyoe sigoe tameusalawat keu Nabi, geubalah keu geutanyoe lé Allah 10 kali. Buka ya dah, nah. Nyan, tu atan. Nyan. Nyan kah? Ah, pu arah nan peugah-peugah, droe kutan jeuem, wallahu alam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.